Емиль, сара уажәы иузеиҭасҳәоит ҳаит изку алакә. Иуҭахума? Ааи. Ус анакәха, усзыӡырҩла. Иҟан лыгажәыки ҭакәажәыки. Урҭ рыман ԥа заҵәык. Рԥа ԥыҭк ианизҳа, хныҟәгага занааҭк, напҟазарак идыруазар рҭаххеит. Абри еиҳарак аҭакәажә даргәаҟуан, ҳаҷкәын акы дазаҳгап ҳәа лассы-лассы дыхҭалкуан. Алыгажә ҭаха анилымҭаӡа, дызгап џьара амҩаныфа ҳзырхиа ҳәа леиҳәеит иҭакәажә. Абри анлаҳа, аҽныҵәҟьа рымҩаныфа лырхиеит. Адырҩаҽны шьыжьӡа алыгажә иԥа диманы ддәықәлеит ихы ахьынахоз. Гаҿак иаваланы ишнеиуаз, иааԥсаха иҟаз аҷкәын днышьацәхыслан дкаҳаит. Ҳаит, абааԥсы, ушԥакаҳаи, иҳәан иаб дҩаиргылеит. Убри аамҭазы амшын ааимгәыҽҽан, аӡәы дааҭыҩрит. Дызусҭада сыхьӡ ҳәаны ҿызҭыз? Иҳәан, раԥхьа даагылт. Уара аӡәгьы думыԥхьаӡеит, ухьӡ уаҩ имҳәаӡеит. Иаҳҳәашазаргьы, иҳаздырӡом иухьӡу. Ҳаит сҳәазар, сыҷкәын дкаҳаит азоуп изысҳәо, уара сумыԥхьаӡеит, иҳәеит алыгажә. Сара Ҳаит сыхьӡуп, аха уара уабацои, абри аҷкәын дабаугои? Ҳәа дизҵааит алыгажә. Сыҷкәын хныҟәгага занааҭк, ҵарак изырҵаша аӡә иахь дызгоит, иҳәеит аҭаҳмада. Адунеиаҿ ҵарас, ҟазарас иааҟоу зегь сара издыруеит. Уҷкәын сара дсызныжь, шықәсык ашьҭахь абра уааны, ҳаит ҳәа убжьы сықәырга, уҷкәын ҵарас иааҟоу зегь идыруа дусырбап, иҳәан, аҷкәын диманы амшын дынҭалт. Амшын ааимҟьан, диманы дылҭыҩры дцеит амшын аҵахь. Алыгажә дхынҳәны аҩныҟа дааит. Дзықәшәаз зегьы иҭакәажә илеиҳәеит. Ирулак ирычҳаит шықәсык. Шықәсык шааҵыз еиԥшҵәҟьа, аҭаҳмада дцеит иҷкәын зиҭаз ауаҩ иахь. Агаҿа даваланы иҷкәын дызгаз дахьцәырҵыз аҭыԥ аҿы даннеи, ҳаит ҳәа ибжьы наиргеит. Ашырҳәа амшын еимгәҳәаны даакылсит иибахьаз ауаҩ. Сыҷкәын уара уҿы дыҟоуижьҭеи шықәсык ҵит, уажәшьҭа ииҵаз изхозар аҩныҟа дызгоит ҳәа иеиҳәеит. Ибзиоуп, уаала аҩныҟа, иҳәан, диманы амшын аҵахь дцеит. Араҟа алыгажә рыцҳа ԥхыӡынгьы иимбац, алакә аҿгьы имаҳацыз ҳҭынра дук ибеит. Ари Ҳаит иҳҭынра акәын. 12-ҩык аҷкәынцәа, аӡә дубар аӡә духашҭуа, абырфын цаха еиԥш кьанџьаҵас еилаҳәаны еилагылан. Алыгажә иԥа уаҟа дрылагылоуп ҳәагьы игәы иаанамгаӡеит. Ауха данышьҭала иԥа дымҵхан, ашә дкылԥырны дизааит. Уажәы, Ҳаит, ҳара абра иҟоу аҷкәынцәа зегьы ҳнеиларгыланы, уԥа дузрылкаауазар, дга ҳәа уеиҳәоит. Аха уара урҭ сузрылкаауам. Сара адырра усҭоит срылукаартә. Убри азоуп сзаауа аха уара уҿы. Уаҵәы аҷкәынцәа 12-ҩыкгьы ҳанеилаиргылалак, зӡамҩа амҵ адтәаланы иубо иоуп уԥа, ҳәа иаҳәаны дԥырны дцеит. Адырҩаҽны ианша акранырфа ашьҭахь аҷкәынцәа 12-ҩыкгьы еицрыхәхәа инеиргылан, уҷкәын абра дрылагылоуп, дудырыр, уара дутәуп, дузымдырыр, сара дыстәуп. Убас забацәа ирзымдырыз аҷкәынцәа роуп абраҟа исзынханы иубо, ҳәа иеиҳәеит. Алыгажә рыцҳа сыҷкәын дысзымдырыр, дысцәигоит ҳәа дшәаны дқыџьқыџьуан. Аҷкәынцәа данрылаԥш, зегь еиԥшын, аха зӡамҩа амҵ адтәаланы иибаз, абри сыҷкәын иоуп иҳәан, аӡә даарылигеит. Иҷкәынгьы убри акәхеит. Ҳаит, идырит иҷкәын ҩысҭаарак ала иаб ихы ширдырыз, аха иарбан ҩысҭаараз иҟаиҵаз изеилымкааит. Даараӡа игәы иалсит, аха диимҭар ԥсыхәа имамызт, дииҭеит. Аҷкәын иаб диманы амшын даагәылсны, агаҿаҿы данааи, еиманы рыҩныҟа ицеит. Даараӡа иӷарын, аха аҷкәын иаби иани ргәы ирӷәӷәеит. Ҳара иаҳмоуша акы ыҟам, иҳәеит иара. Сара, ҳаит, инапаҿы шықәсык амала сыҟамызт, иара иидыруаз зегь сҵеит, уи изымдыруагьы ак здыруеит. Убри аҟнытә сгәаӷ шьҭыхны дсышьҭоуп сҭаирхаразы, аха сара ишшәасҳәо шәныҟәар, уи акгьы илсыршом, сара уи сиааиуеит. Сара сҽыз бзианы сҟалахуеит, аӷәра схаҵаны сганы ақалақь аҿы сануҭилак, иухоумыршҭааит, аӷәра схыхны аҩныҟа иаага. Аӷәра шысхоу суҭир, наӡаӡа ҳаицәыӡуеит, арахь сышьҭахьҟа сзыхынҳәуам. Мап анакәха, сыхәгьы уара иузынхоит, саргьы абри ауха аҩныҟа саауеит. Аха ақалақь аҿы унаӡаанӡа амҩан уаҩаԥшьк ҽызк дақәтәаны, маҭәа ҟаԥшьыла деилаҳәаны, ҟамчаԥшь кны дуԥылоит. Убри ауаҩ дануԥыло аамҭазы, иааигәа-сигәа адгьылгьы абнагьы ҟаԥшьхоит. Убри Ҳаит иоуп. Амал рацәа усҭоит, уҽасырхә ҳәа иҽудицалоит, аха уи сиумҭароуп, сҭархара дашьҭоуп. Адырҩаҽны аҷкәын зегь ыҟам ҽызха дԥаџьԥаџьуа даақәгылан, аӷәра нахаҵаны иман, ақалақь ахь иҿынеихеит аҷкәын иаб. Кыр данынаскьа, амҩан дааиԥылеит уаҩаԥшьк, ҽызк дақәтәаны, ҟаԥшьы маҭәала деилаҳәаны, ҟамчаԥшь кны. Иааигәа-сигәа адгьылгьы ҟаԥшьхеит, абнагьы ҟаԥшьхеит. Мшыбзиа, дад, ари аҽы абаугои? Сара исырхә ҳәа абри уҽы, наӡаӡа ухы зланыҟәугаша амал усҭап, иҳәеит иааиԥылаз. Аха алыгажә имуит, иԥа иеиҳәаз имдыруаз, имырхәҳаит. Ақалақь аҿы ари еиԥш аҽы бзиа збаз даара ахә ду идыргалеит аӡәырҩы. Аҵыхәтәан зегь реиҳа ахә бзиа идызгалаз хаҵак ирхәҳаит. Аҽы аӷәра аахыхны аҩныҟа иманы дааит. Аҽы зыхәҳаз деигәырӷьо ахы шьышьуа иманы аҽыҭра иҭаиргылт. Ауха аҷкәын дыԥсаатәха дааҟалан, дԥырны иани иаби рҿы дааит. Ари аҽы иаҭнырхыз амал даара акраамҭа хныҟәгагас ирызхеит. Ашьҭахь рмал рымҵәо ианалага, сара сжәы шкәакәа бзиаха сааҟалап, сганы ақалақь аҿы сҭии, аха сыхәда иахоу ашаха, сыхәда иаахыхны аҩныҟа иаага, ҳаицәымӡырц уҭахызар. Амала, амҩан ақалақь аҿы унаӡаанӡа дуԥылар уаҩы шкәакәак, ҽларџьк дақәтәаны, ҟамчышк икны, маҭәа шкәакәала деилаҳәаны, убасҟан шәааигәа-сигәа адгьылгьы шкәакәахоит, абнагьы шкәакәахоит. Убри Ҳаит иоуп. Аҳаҳаи, сиумырхәҳааит, амал рацәа удигалозаргьы, иҳәеит аҷкәын. Адырҩаҽны аҷкәын джәы шкәакәа бзиахәха дааҟалан, иаб ақалақь ахь ашаха нахаҵаны иманы дышнеиуаз, амҩан уаҩ шкәакәак ҽларџьк дақәтәаны, ҟамчышк кны, маҭәа шкәакәала деилаҳәаны дааиԥылт. Адгьылгьы шкәакәахеит, абнагьы шкәакәахеит. Иааиԥылаз, ужә сырхәҳа, узырбеиаша усҭоит, иҳәан, даара иҽидицалеит, аха имырхәҳаит. Ақалақь аҿы иган хәдула иҭиит. Ахәда иахаз ашаха аҩныҟа иманы дааит. Ауха аҷкәын дыԥсаатәха дааҟалан, дԥырны иани иаби дырзааит. Ари ажәа иаҭнырхыз амал ала акраамҭа рхы ныҟәыргон. Ари дырҩегь амал рымҵәо ианалага, сара сыцәкамбашьха сҟалап, уара сганы сҭии, аха иухоумыршҭын, ашаха схыхны аҩныҟа иаага. Амҩан дуԥылара уҟоуп, ҳаит. Ҽеиқәак дақәтәаны, уаҩеиқәак, маҭәа еиқәаҵәала деилаҳәаны, ҟамчы еиқәаҵәагьы кны, убысҟан адгьылгьы абнагьы зегьы еиқәаҵәахоит. Убри ҳаит иоуп. Аҳаҳаи, убри сиумырхәҳааит, егьа хәбзиа удигалозаргьы, иҳәеит аҷкәын. Адырҩаҽны аҷкәын дыцәкамбашь бзиахәха дааҟалан, ашаха нахаҵаны ақалақь ахь ишигоз, уаҩеиқәак, ҽеиқәак дақәтәаны, маҭәа еиқәаҵәала деилаҳәаны, хҭырԥа еиқәак иханы, ачыхә еиқәаҵәа ыргьало, аҟамчы еиқәаҵәа кны амҩан дааиԥылт. Адгьылгьы абнагьы еиқәара нархаԥеит. Дад, ари акамбашь сара исырхәҳа, егьа хәбзиа уҭахызаргьы иусҭап, иҳәан, даараӡа иҽааидицалт ауаҩеиқәа. Алыгажә имуит, аха даниҟәамҵӡа, ахә дыхнахын, икамбашь днахан, ашаха шахаз инаиркит. Аҽыуаҩ иаразнак днаимпыӡбеит. Ашаха шахаз иахьицәигаз даара гәалас икит, аха дабаҟаз, дцахьан. Ҳаит акамбашь наганы амра ицәҿеиҳәалан, иара амшын дынҭабга дцеит. Акамбашь амра иаршын, аӡыша иаргәаҟуа иалагеит, аԥсраҵәҟьаҿы инеит. Убри аамҭазы Ҳаит дааит. Ибзиоума узықәшәаз? Сара сеиҳа умҵази? Уҽԥыртны узымцази? Иҳәан, дихыччо далагеит. Амшын аҟынӡа снаганы ӡык сыржә, нас сеиҭаҿаҳәа. Убри сықәнагоит, сара уара сахьуацлабыз аҟынтә, иҳәеит аарлаҳәа аҷкәын. Абригь удырзааит, иҳәан, ашаха ааԥыртны, амшын данӡааириала, дыԥсыҵха дааҟалан, аӡы дылхәыҵаӡәырҩит. Ҳаитгьы днаишьҭалт. Амшын аҵаҟынтәи ҩынтә-хыхь дхаицалт. Ахынтәраан аҷкәын дҳәыҳәха амшын дыҩхаԥрылаан, ажәҩан дҩалалт. Ҳаит дыхьшьыцбаха дҩаишьҭалан, даараӡа ианеибаргәаҟ дикыр ҳәа дшәан, аҳ иԥҳа дықәҵо асоф дахьықәтәаз, дҵәа ҟаԥшьха лкалҭ днаншәалт. Ҳаитгьы дшьакха уи аҵәа днавашәеит. Аҳ иԥҳа илура лзымдырит, аҵәа лҵәахыр лҭаххеит, аха ари ачакы змааназ лзымдырит. Нас дхәыцын: ари аҵәа анцәа исзааиҭит, аха ари ачакгьы иара иакәзаап исзаазышьҭ иалаф ҳәа лгәахәит. Ачакы икәытха ашырӡ ианахагылан, афара иалагеит. Шырӡ цырак аҿы ианнеи, игәырха иааҟалеит. Абӷьааҳәа акәты ирахәыцха аҵа инкылсит. Агәыр амца инаҽҳәаԥалан, арахәыц ныҵыблааит. Уи Ҳаит иҭахар акәын. Агәыр амца иааҽҳәаԥан, дарԥысха дҩагылт. Аҳ иԥҳа ари цәгьаӡа иџьалшьеит, илбаз зегьы зыхҟьаз леиҳәеит аҷкәын. Аҳ иԥҳаи абри аҷкәыни еигәаԥхеибашьан, еибагеит. Аҳгьы даара гәахәас иҟаиҵеит. Чара руит, жәра руит. Аҷкәынгьы аҳ иҿы даанхеит. Иани иаби уахь инеиган, иара иҿы инирхеит. Иԥсаанӡа ҵыс хшгьы рыгымкәа иныҟәигон. Аҳ даныԥсы, аҳ ихаҭыԥан иара аҳас дҟалеит убри атәылаҿы. Нас, Емиль, иугәаԥхама Ҳаит изку алакә? Аиеи. Еиҳараӡак иугәаԥхеи абри алакә аҿы? Аҷкәын. Абри аҷкәын амаанақәа иҟаиҵоз, Ҳаит дшижьыз. Абас, ахәыҷқәа.